Deithor Maniram Langne Auditorium Hall along Traditional Village Development Committee, TVDC Chairman atum aphan appointment letter alo keron pon. Niphai 23, Jakong achiklo 2026 arni, 26 number Duarbagori MAC constituency under Deithor Maniram Langne Auditorium Hall along Traditional Village Development Committee, TVDC Chairman atum aphan appointment letter alo keron pon ajaimek kedeng pon. Duarbagori VDC Chairman Sarkoi Rongphar kachari pon amei along aluhi aman apeng pen kachetongdun lake Richard Tokbi, Honorable KAAC Education EM, Sanjoy Teron, BLCC Chairman Nilip, Amoron Terang, Duarbagori BJP Mandal Committee President, Jacob Tokbi, Deithor Town Chairman, Kachesing Narpi, Duarbagori BJP Mohila Morcha President, Mongol Sing Terang, Dolamara Town Chairman lapen Harsing Hanse, Social Worker pen chenglok, TVDC Chairman lapen local leadership atum penang an chetongdun rinti. Lapen lapu EM Richard Tokbi arideng pen 20% TVDC Chairman atum aphan appointment letter alo pipajir pon. Pen ke kedamtang 23 Vosik achiklo 2026 arni Diphu Taralangso along Traditional Village Development Committee, TVDC Chairman atum aphan ceremonial distribution pon-etlo. Sitame constituency wise ke ron pon pelang. 26 constituency angbong pen 26 number Duarbagori constituency alongsi pini 23 Jakong achiklo 2026 arnisi first lo TVDC Chairman atum aphan appointment letter keron pon. Lake KAAC CEM anparta 111 number Rongkhang LAC MLA Doctor Tuliram Ronghang, Duarbagori constituency aphan kanghon kangjinso theparpik ajoksi keron pon kepaphranglo puta EM Richard Tokbi ahin pen ningje pon. Lasi Traditional Village Development Committee, TVDC chungdet pen apotlo, rong arlo ke penang an development akam amokha klem longpo. Pen penang an development pon rintipo puta EM Richard Tokbi pen ningje pon. Duarbagori constituency along ke 25 polling station do, labangso angbong pen 20 an ke TVDC chairman alonglo puta EM Richard Tokbi ahin pen than pon. Lapen lapu Davidson Terang TVDC chairman ahin pen kaningje pon ke TVDC asong atum ke political party atum along kacherap ave sitame ruling party alongsi dodun nangji anlote development amokha longdunpo pusi Davidson Terang ahin pen ningje pon. News Desk Report, B News 7. Non birta angton pen arju tha. Pini TVDC chairman nungan longni koi do, lapen members atum bang 100 do, total chairman pen members bang phli bang pho do, total ke 20 polling station, 20 TVDC do pusi 100 members atum aphan, atum pini appointment letter keron. Kedamtang Doctor Tuliram Ronghang, CEM cum MLA, alangli Council Foundation ahut ceremonial keklem, tame constituency wise abang ke local MAC atum si, pusi nelitum methang methang si pini Duarbagori pen ke cheng ponlo. Laso abang as per CEM instruction alangli pen chingki chingvai det pensi pini laso appointment letter abang ke nelitum along tin a TVDC chairman atum aphan pini poho epak pen alangtum aphan archu si nelitum appointment letter pidun. Jate je alangtum a TVDC under arlo kam keklem pon thekji aphan, penang an akam pachun pon thekji aphan, lahai akam aphan klem pon thekji. Pa pensi phan. Kemang governor abang ke approve abang ke ilitum Duarbagori ke long TVDC. Kadokave 31 an kilo pusitame approve pela long. Laisi TVDC chairman under along lake bang ko-an arong asar pensi ladak isi inut arong chairman pen ke rong nerkep, rong sirkep an dokok. Athema ingkoi alongsi kadokave nelitum matha abang ke government pen anom seteng abang ke bang 500 pen bang 15 ansi si TVDC. Lapen CWDC abang ke bang 1500 pen up to 3000. Dei itum aphan pakom chetlo. Sitame bangso ateng ateng pulote ela along ko TVDC along abang ke sijang ati te namasi isi a TVDC along rong nerkep rong sirkep an parlo nangkok lapen population abang ke 2000 above isi. Tangte pini abirta la-ansi ingtonikoklo, dumi thakmi, kurvangthu, kardom.